Nde fuɗɗortoɗen ko waɗi kon Sénégal. Ko ɗun waɗi Sénégal ton, ko ko tawata hanki mi dénonce parodie de justice on. Ko min ni kon ko parodie de justice. Woɓɓe inni mi haanaano wowlude fii mun, mi duwanooka ƴettude position. Naanen hari miɗo expliquande min ni ko mi defandoowo, ko mi ferventjo défenseur Umar Sissoco Embaló général e kañun El Hadji Macky Sall. Mi explique non ko objectivité, c'est que miɗo yiɗiri ɓee ɗoo, naa fii ɓay tout simplement oɗa no wi'eede Embaló, oɗa no wi'eede Macky, naa ɗun ɗon. Ko parce que golle ɗe ɓe woni e waɗde ɗen ka leydi maɓɓe, sagu an nun hara sifa ɗun ɗoo kadi waɗete no Lagine. No serait-ce que. Mais mi yeetike on, miɗo jokki goɗɗo tant que himo e goonga on. Ñande o ooñii woo, mi wallay mo kadi toujours. Wallugol mo ngol ko innugol mo, "A, ngol laawol ngol wonɗaa ɗoo e muuɗum ngol moƴƴaa." No Nelaaɗo maakirani en non. Ɓe maaki, dartano ɗimmoojo maa on, weldiɗɗo maaɗa on, musiɗɗo maaɗa on, tuma o tooñaa e tuma o tooñi. Sahaabaaɓe lanndii, "A, Nelaaɗo, meɗen anndi tuma on tii tooñaa on. Kono si on tii tooñii, ko honno men dartorantoo mo?" Nelaaɗo maaki, "Si on tii tooñii, yeeto mo o tooñii, haray a wallitike mo." Donc, Alhaji Macky Sall, ko mi yeetiiɓe kon hankin ɗon, woɓɓe addanno men message, inni, "A, Toola, a duwanooka wowlude ɗun, a duwanoo wonde neutre, parce que a wowlii e hoore Ousmane Sonko, a wi'i a yiɗaa mo no woni e warrirde non. A yiltike kañun kadi, a yeetike Alhaji Macky Sall, wondema ko ɓe woni e waɗde non. An finalement, ko hombo wonduɗaa e mun, Toola? Ko position honɗun wonduɗaa e muɗum?" Mi jaabo on ɗoo pour taire toutes les rumeurs, toutes les spéculations. Kala ko tawata haray no wowleede ton, ka tawata woɓɓe ɗimmooɓe an ko obligé argol jaabo. Mi jaabo on ɗoo. Mi répéta encore une fois. Goonga on, si hannde ɗoo o yehi haa tawi ko Mamadi Doumbouya mo wonɗen cippirde ɗoo on, o wontiri senngo makko, njaggu ngun fokkitanii mo, mi dartanto mo kanko Mamadi. Ko ɗun ɓuri welde fii. Hannde ɗoo, ko hoore an mi woni e dartanaade ɗoo, e ɗimmooɓe an ɓen e ɓeynguure an nden. Si nden ɓeynguure an heɓike ton goɗɗo, musiɓɓe an hiɓɓuɓe ɓe, maa mo mi wondi, yehi ton haa heɓike ton goɗɗo ooñiiɗo e maɓɓe, mi aray mi dartoo on tigi, mi yeetoo mo ko ko wonɗaa e waɗde ɗoo duwaaka. Donc, pour revenir e cas on ɗoo, en nanii kanko Barthélemy Diaz. Taw ɗon hiɗen anndi dans les jeux d'alliance yehi haa kanko tigi Barthélemy ko tawdaaɗo e soutenuɓe ɓen kañun Alhaji Macky Sall. Kono e yii ko yalti ɗoo kon, kanko tigi o condamni exactement dans les mêmes propos, les mêmes propos ɗi mi yewti ɗin. O inni hannde ɗoo ko woni e waɗde kon ko parodie de justice. Hannde ɗoo ko woni e waɗde kon ko décision yawgol élimina goɗɗo. Ɗun ɗon ça saute aux yeux. Si tawii an hiɗa yiɗi Alhaji Macky Sall, a waawaali yiide ɗun ɗon, c'est que haray ɗa mari problème. Haray ɗa duwa dartude hoore maaɗa moƴƴa, parce que ɗun ɗon ça saute aux yeux. Kañun tigi Alhaji Macky Sall no reeni ɗun ɗon. O justice ɗoo ko woni e waɗde ɗon ko wallata. Ko ko wona sunneede ɗoo fow, ko ko wona warindireede ɗoo fow, ɗun ɗoo arrangeata Alhaji Macky Sall. Ko honɗun no waɗi ɗun ɗoo fow? Ko yimɓe ɗiɗo. Ko kanko Ousmane Sonko fokkintinɗo ɗoo waɗugol tempête dans un verre d'eau. O haɓɓiti, o bonnitanay Sénégal. Kon ko tawno Sénégal no anndiraa ko nokkuure deƴƴunde, nokkuure tawnde hinde développude. O haɓɓiti kanko ko gere o waɗata haa o henndoo ɗon. E o neɗɗo tawɗo ɗoo no anndi no gerdude e on gerenteeɗo, faalaaɗo bonnande mo, ko kanko mari ko bonata kon. Il devait tout simplement sortir, inna naa mi candidat pour 2024. Haray no o fermani kañun Ousmane Sonko ngol dambugal makko. Anndi ɗun no wayi wa jogiiɗo ko fusata. Ko an woni ko reenoto. Si ɗa piiridude e goɗɗo tawɗo kanko alaa ko bonata, an non hiɗa mari ko bonata, ko on no warata. Donc ka haala ɗoo, mi répéta ka encore une fois. Si tawi ɗa yiɗi Ousmane Sonko, yeeto Ousmane Sonko, naa ni o heɓirta doole, naa ni o heɓirta laamu. Parce que so laamoyke ɗoo, ko woni e lanceede ɗoo, ko ɗun kañun kadi o gouvernoyta, ko ɗun ɗoo kadi o tokkoyta e muuɗun. O anndita non, ko no on tii ardir ka laamu o, ko non kadi iwirta ka laamu. Hannde ɗoo, Alhaji Macky Sall dartino Ablaye Wade. Tawnoo ɗon ko kanko woni wallitii mo e piiji bus, haa yimɓe maayi. Hannde ɗoo kanko kadi yanugol makko ngol, ko goɗɗo goo kadi iwata kañun kadi ka nder système ton dartotoo mo. No dartornoo oɗa. C'est un principe. Ko ɓe innata kon, qui règne par les armes périra par les armes. Ça s'applique partout. Qui règne par les urnes périra aussi par les urnes. On tawɗo kañun kadi iwiri sabu innegol ngol kadi ko contestation, ko marche ji o waɗi ñande goo kadi, ko ɗun kañun kadi aroyta contre makko. Donc kanko Ousmane Sonko, si ɗo yiiti mo kadi, on yeetoto mo, Naa no woni e warrede ɗo ni o waata arde ka laamu. O waata waɗde leƴƴi leƴƴi. O waata utilisude o konko woni e waɗde ɗo Casamance hannde ɗo, on ɗuma histoire neeɓuɗo séparation. O utilisa ɗum ɗo. Sénégal ne mérite pas du tout ça. Armée on non, je m'adresse à l'armée sénégalaise pour lui dire franchement qu'aujourd'hui, elle doit maintenir son côté républicain, dire à monsieur Macky Sall d'épargner au Sénégal ce qui est en train de se passer, mais aussi garder ce caractère républicain-là en empêchant à ce qu'il y ait des morts d'hommes et en n'allant pas sur ce terrain glissant de coup d'État. Ils auront sali cette réputation de cette armée sénégalaise qui a su jusqu'ici maintenir cette image du Sénégal qui n'a pas connu de coup d'État. Cela, c'est une denrée rare aujourd'hui de nos jours qui doit être maintenue. Pour rien au monde, cette armée sénégalaise ne doit franchir le Rubicon, tomber dans la tentation et se dire, puisque aujourd'hui le pays est en train de brûler par endroits, de dire que la solution, c'est d'aller vers un coup d'État. Non. La solution, ce n'est pas d'aller vers un coup d'État. La solution, c'est dire stop aux deux protagonistes. Dire stop à Sonko et à ses militants, que cette tension, ces manifestations, ces saccages n'arrangeront pas le Sénégal. Encore une fois, vous êtes allés très loin pour revenir si bas et casser très tôt. Très tout. Vous connaissez très bien, vous avez vos voisins mauritaniens qui sont là et vous connaissez très bien à un moment donné la crise entre la Mauritanie et le Sénégal. Vous connaissez également la crise entre le Sénégal et la Sénégambie, donc la Gambie. Et vous connaissez très bien aujourd'hui, vous êtes un pays, d'abord un havre de paix, une puissance bientôt énergétique sur le pétrole, le gaz et tout ça. Ne le gâchez pas pour rien au monde. Il faudrait pas que pour l'intérêt d'un individu ou pour défendre un individu, que cela soit saccagé, cassé. Parce qu'au fini, c'est quoi ? Vous allez revenir sur une case de départ et là, vous allez, je ne le souhaite pas, vous risquez d'être des réfugiés dans cette sous-région alors que vous connaissez aujourd'hui tout l'espoir de la sous-région repose sur vous. Vous êtes le seul pays aujourd'hui qui n'a pas connu ce genre de tension et il faudrait que vous preniez cela comme étant quelque chose de précieux que vous devez préserver. Je vous en prie, n'allez pas sur ce terrain. À monsieur El Hadj Macky Sall, nous vous prions, c'est vous qui avez construit tout ce que vous avez construit jusqu'ici. Faites en sorte que cela ne soit pas détruit pour des intérêts personnels. Vous avez dit que si toutefois on vous prie, et gentiment vous allez céder, ce n'est pas comme ça que vous deviez parler. Vous devez savoir qu'aujourd'hui, ce n'est pas la personne de Macky Sall qui compte. Ce qui compte, c'est le Sénégal. Ce Sunugal, cette pirogue dans laquelle tous les Sénégalais sont embarqués, c'est cette pirogue-là qu'il faut voir, qui ne doit pas du tout tanguer, qui ne doit pas du tout chavirer. Et vous, en tant que capitaine de cette équipe-là, de cette pirogue-là, vous qui avez les gouvernails de cette pirogue-là, vous devez faire en sorte que tous les passagers arrivent à bon port. Vous êtes au terme de votre second et dernier mandat. Ne soyez pas du tout tentés, n'entretenez pas le flou et le terrain sur lequel vous êtes en train d'aller porte à confusion. Parce que si jusqu'ici, vous n'avez pas préparé un dauphin pour vous succéder, tout porte à croire que vous voulez faire ce que monsieur Alassane Ouattara a fait. Mais d'ailleurs, lui, il a fait mieux, parce que lui, au moins, il avait indexé quelqu'un, même s'il savait que s'il avait misé sur un cheval grabataire, je m'excuse de l'expression, mais quelqu'un qui était condamné. Donc, c'était quelque chose, c'était un camouflet, mais j'avoue qu'il a fait mieux que vous jusqu'ici. Alors, je vous en prie, comme l'a fait Barthélemy Diaz, faites en sorte de nous sortir de cette situation de flou en vous déclarant ouvertement. Là, vous aurez fermé la porte à toutes ces supputations, à toutes ces velléités qui nous savons tous que ce qui est en train d'être réclamé n'est pas en réalité ce qui est en dessous. Nous le savons très bien. Mais c'est à vous d'être plus intelligent, de comprendre que vous avez tout à perdre, mais en même temps, vous avez tout à gagner. Ça dépend de la disposition et de la décision que vous allez prendre. Si toutefois vous continuez de dire que moi, on ne me fera pas reculer, moi, on ne me fera pas trembler, moi, on ne me fera pas peur, vous connaissez, on a connu ce genre de présidents qui ont dit : « Je ne reculerai pas, on ne me fera pas peur », mais on connaît la finalité, leur sort, nous connaissons. Nous voulons pas du tout, Monsieur le Président, que le même sort vous arrive. Nous voulons pas que vous subissiez cela. Alors, encore une fois, nous vous prions, c'est ce que vous avez demandé, même si nous ne devons pas vous prier, faites une déclaration solennelle en arrêtant tout ce qui est tension aujourd'hui en disant aux Sénégalais, avec l'appui et l'aide des Mourides, de ces sages religieux, pour appeler le Sénégal au calme, à la retenue et à la cohésion. Ce que vous avez cassé là est irremplaçable, surtout lorsque vous cassez aussi et vous atteignez à des vies humaines. Ce n'est pas du tout souhaitable, ce n'est pas du tout à l'intérêt du Sénégal et de la sous-région. Sur ce, je m'arrête là ici. Toutefois, j'ai été discourtois, ce n'était pas du tout mon intention, mais il fallait vraiment vous dire la vérité et vous dire ce qui est bon pour tout le monde. Je suis un de vos admirateurs, mais cette histoire aujourd'hui de justice, cette parodie de justice, ne vous honore pas, ne vous arrange pas. Ces morts-là, ce n'est pas bon dans votre tableau, ça salit le tableau, ça salit vos efforts, et ce n'est pas ce Macky Sall-là que nous voulons pour la postérité, pour l'histoire. Vous devez rester dans l'histoire comme étant celui-là qui a fait le développement, la deuxième révolution du Sénégal, comme l'avait fait Senghor, comme l'avait fait Abdou Diouf, comme l'ont fait en un mot vos prédécesseurs. Chaque président sénégalais a fait du mieux qu'il pouvait. Vous aussi, vous devez laisser un héritage qui doit rester. Et cet héritage-là, le plus solide et le plus considérable, ce ne sont pas ces infrastructures, mais la cohésion de tous les Sénégalais, la préservation de ces vies et la préservation de ce havre, cette péninsule, disons, cet oasis qui se trouve au milieu de ce désert aujourd'hui, où il y a des tensions partout. Alors, encore une fois, soyez attentifs à ce que je viens de vous dire et merci pour votre compréhension. Voilà, haray on yaafoto, ko ma hay mi waɗa o intrusion ɗo. Yiltitoɗen non jooni ka meɗen, iwen Sénégal, arten ka meɗen la Guinée. Yewten fii ko ko tawata ɗo. Hanki mi wowlanno mi inni, keesji meɗen ɗin ɗi woni vide. E yewtino fii magistraɓe ɓen. E yewtino hari e saa'i kañum kadi fii kañum e ɗuma honno, fii kañum enseignantɓe ɓen. En yewtino fii yimɓe buy. Jooni non ko artistɓe ɓen kadi ñeeñuɓe ɓen. Hiɗen annditi rowani saakuuji maaro sennditano e ministère de la culture et toujours le même ministère ɗon. Sonko waɗi fii muɗum en fop yi'uɗen ɗon. E ngal ɗo en nanaali huunde no sennditee. Parce que a nani hiiru a haaru, a nani weƴƴito a suddi. Sa nani a okkitiri hino woodi ko marɗa. Justement non, artistɓe ɓen ɓe décidi ɓe waɗay kamɓe kadi coup d'état e hoore makko kanko Bilde Sam. Kono ko honɗum woni ko ɓe yaltini ka yewtere maɓɓe nde mi faalaa yon heɗito ɗo, ko honno ɓe woni ardirde e Pulal ɓe wi'ay sonndu ko koɗo maaro kono ko geenal wulaandu ɓaarorta. Justement, o wi'eteeɗo ɗo Eli Kamano, tawɗo kañum kadi ko artistejo sifa oɗa, huulannooɗo nden jullere, ko kanko woni ko ardii ɗo coalition mo mi faalaa yon heɗito ɗo, kon ko o yewti e nder on proposji maɓɓe ɗon. Pooɗee no moƴƴa noppi ɗin nanon, ɓen ɓe nanataa ɓen français, mi yiltitoyto e muɗum mi feranay. Nous sommes là aujourd'hui parce qu'on a récolté un certain nombre d'informations au sujet de la gestion de notre département. Mi waɗa ɗo pause on fii yo mi waawa udditande en hakkille ɗen, parce que mi aron tun mi ukki on ton e nder sujet o, yimɓe buy hari anndaano fii o sujet ɗo. Encore une fois, planten décor on e contexte on. Eli Kamano ko acteur politique. Mais ado yo won acteur politique, hari ko acteur culturel. Ko ɗum woni hari ko artistejo, reggaemanjo, yimoowo. O tanti politique on, en fof hiɗen anndi va-et-vientji ɗi o waɗi. O yimiino fewndo tan CNDD, o yimiino fewndo tan Monsieur Alpha Condé, ko on tuma waɗi conversion makko on. CNRD ari ɗo kañum kadi, apparemment himo yiɗi transitionji ɗin. Hiɗen annditi kon ko yaltunoo ɗo scandale, mbuuɗi ɗi o jonnanoo gérugol, mbuuɗi wi'anooɗi ɗin ko fii ɓe artistɓe nawnuɓe ɓen. Kanko e Oudi Premier, hiɗen anndi pooɗondiral ngal ɓe waɗunoo ngal ka mediyaaji ɗo. Mais toujours est-il que no woodi ka o huulannoo jullere. Nden jullere ko honɗum? Ko ministère. Parce que himo anndi si ko yo wonu tigi tigi politiquejo, ko ma waɗa sifa ko Youssou Ndour e waɗuno, heɓa kanko kadi département ministériel mo gérata. Ko honno mi woni en e yewtirande ɗum ɗo, ko fii yo nanu ko honno o fuɗɗori yewtere makko nden. Ko honɗum woni ko o noddiri artistɓe luttuɓe ɓen. O profita ɗo situation mo anndi ko réel, ko goonga. O ɓaaroro on ɗon fii yo waaw hewtude. Un peu sifa ko mi fuɗɗori ani on kon ka yewtere entre ko feƴƴinoo kon e Ansoumani Mané e kañum e Nino Vira. E kon ko feƴƴi kon entre Monsieur Alpha Condé e kanko Colonel Laye Mamadi. Toujours ko ɓiwon rewete e muɗum, en anndi Laay Mamadi ko ɓe inni, wondema ko troisième mandat on, kamɓe militaire ɓe, ɓe woni ko ɓe waɗiri o coup d'état. A oo ɗoo kañum kadi no préparude coup d'état. Mais jentitee non ko honno o woni e waɗirde coup d'état on, ko honɗum o woni e hikkinde yeeso, ko honɗum woni revendication ji maɓɓe ɗin. Hay si en yahataa e audio on e fow, mi résumano en ɗon, jentitoɗen non yimɓe tato ko yewtata. Kanko e o mo ɓe innata on e Marcus won ɗon ka Banlieusard, e debbo wowloowo on non tigi tigi, kon ko tawata kon ko ɗum woni maapunde artiste ɓe ɓen. Comparon non hakkunde kanko Eli Kamano ko woni e wolde fii muɗum kon, marɗo projet goo, agenda caché, e kamɓe artiste ɓe ɓen, comparon non kanji ɗiɗi, yaltinen ɗon non kon ko tawata kon ino suumi nder ton. Hiɗe wolde fii coup d'état ji, mais il y a des coups d'état dans des coups d'état. Jentitee non moƴƴa yewtere nden encore une fois, ran hawjaali. La gestion financière, la gestion gré à gré, la gestion unilatérale, si vous voulez, de monsieur Alpha Souma Djibril Sam et de son équipe par rapport au département de la culture. Et nous avons constaté que de façon désintéressée, le sieur Baldé Sam, qui a été plébiscité par les artistes, parce que lors de la concertation avec les membres du CNRD, les artistes eux-mêmes avaient demandé qu'il soit nommé à la tête de leur département un artiste. Donc aujourd'hui, on a décidé de mettre ce collectif en place parce que trop, c'est trop. Parce que nous estimons qu'on a un droit de regard et que ce droit de regard, nul ne peut nous l'empêcher. On a le droit de regarder, on a le droit de critiquer, on a le droit de juger et d'interpeller les autorités sur ce qui se passe là-bas. Donc, c'est un peu ça les raisons qui nous amènent ici ce matin. Dès l'arrivée du CNRD, le 5 septembre 2021, les acteurs culturels n'ont ménagé aucun effort pour accompagner les actions de celui-ci en demandant la nomination d'un des leurs à la tête de leur département. C'est Jentitee o parti ɗoo, ka wi'i ɗoo, la nomination d'un des leurs. O wi'a la nomination de Baldé Sam. Jentitee moƴƴa no woni e waɗirde cheminement on, faamon qu'est-ce qui se trame à l'intérieur. Pourquoi le président de la transition et son équipe ont décidé de prêter une oreille attentive à notre requête en nommant le sieur Alpha Souma Baldé Sam à la tête du ministère de la Culture, du Tourisme et de l'Artisanat. Cette nomination avait suscité beaucoup d'enthousiasme et d'espoir chez nous, les acteurs culturels, artistes chanteurs, artistes comédiens, peintres, acrobates, musiciens, écrivains et autres. Chacun, dans un élan de satisfaction, a décidé d'accompagner le CNRD jusqu'à la fin de la transition. Vous conviendrez avec nous que la culture est un des leviers économiques les plus importants d'un pays. Et donc, par ricochet, elle peut être considérée comme le poumon économique d'une nation, voire même d'un continent. C'est pourquoi les pays comme le Sénégal, la Côte d'Ivoire, le Mali et le Jentitee ɗoo ko woni e situde ɓee ɗon. C'est pas pour rien mi waɗani on audio goy, parce que mo yuɓɓondiri e ko feƴƴi hankin kon ka wowlunoɗen fii artiste ɓe ɓen e footballeur ɓe ɓen. Jentitee moƴƴa, hara on hawjaali few. Chaque détail compte dans cet audio-là. En yuɓɓindiray non kadi o audio ɗoo e déclaration Mamadi Doumbouya on ka wi'unoo ɗon, l'instrumentalisation de la justice, la politisation de l'outrance à l'administration, ɗin ɗi o lintunoo ɗon fow. Jentitee janngannde nden ɗoo, ndaaron similarité, ko honno kanko kañun kadi ɗoo, Eli Kamano woni e waɗirde o instrumentalisation ɗoo, o jonna raison ji. Jentitoyɗon non après, kon ko enen population on non ko nanditi e muɗum, ko yaltunoɗen ɗon non soutenuɗen, ɓee ɗoo kañun kadi ko honno ɓe wona instrumentaliserede fii kon ko fokkintini ɗon. Burkina Faso se sont inspirés de la politique culturelle du feu président Ahmed Sékou Touré, qui avait réussi à faire de la Guinée la plus grande capitale africaine de la culture. Nous allons donc, à travers ce mémo que nous comptons adresser aux autorités de la transition, demander l'ouverture d'un audit pour violation au détriment du cadre légal de l'administration publique et pour gestion opaque des ressources du ministère relatifs aux 10 points énumérés dans ce mémo. Ɗin 10 points ji ɗon, hay gooto e majji wowlaali souci tawɗo on ko véritable souci kañun artiste ɓe ɓen. Waɗen ɗoo non pause on, Ka wi'ɗon, nous allons ouvrir des audits. Anndi ton déclaration Mamadi Doumbouya on, ka innuno ɗon, nous allons réécrire la constitution. Cette fois-ci, ensemble, main dans la main, tout le pays, les quatre régions naturelles, la diaspora, ainsi la même sémantique. No ɓe waɗiri non, ko ahpu, ko ko wowli ɗo kon non fow, ɗin diiɗumaaji non, ɗin 10 revendication ji ɗon, hay gooto e majji wowlaali. Mais jentitoɗen non, un des artistes tawɗon on ɗon, kanko alaa objectif sifa mo kanko oo ɗoo jogii on. Mais o yi'i, ko oya fokkiti ɗon, jentite Marcus ka Banlieusard, ko honɗun kanko o yaltini ɗon, ado non yo debbo on, monsieur et madame tout le monde, le citoyen lambda, manipuleteeɓe ɓen, marɓe sonja on tigi tigi, ko honɗun ɓe yewti. Il n'y a pas de communication entre les artistes et le ministre. Ça, c'est la première des choses à mon niveau. Deuxièmement, Ɗun ɗoo ko Dudu Benini, jentite. Quand il y a des projets de concert, il y a des gens au niveau du ministère de la Culture, quand on appelle monsieur le ministre, il peut dire il faut appeler telle personne. Ces personnes-là ne prennent pas leurs responsabilités. Ils ne peuvent pas faire la situation des artistes. Donc, moi, je suis pas là juste pour dire que Eli Cameroun, en tant qu'artiste, qui est là juste chercher la place de monsieur le ministre Bill de Sam, non. C'est pas ça. C'est le changement que nous voulons. Nous voulons que le ministre accepte de changer, accepte de communiquer avec les artistes. Eli Kamano, c'est un leader politique, c'est un artiste chanteur, c'est vrai. Mais ici, s'il veut une place, peut-être c'est la place de président Mamadi Doumbouya, s'il veut être président, mais la place de Bill de Sam, on n'est pas là pour ça. Il n'a qu'à ouvrir la porte aux artistes. Il n'a qu'à écouter. Nous, on ne demande pas. Et personne ne demandera ici, il faut que Bill quitte. Non, nous demandons un changement de comportement. Voilà. On nani kon ko ɓe yewti ɗo. Oɗo ko deuxième intervenant on. Mais remarquez piiji tati e yewtere maɓɓe nden. Kanko, Eli Kamano, ka o yewti fii muɗum kon. Oɗo nani kanko ko inni wo ko ouverture de couloir de dialogue. Ministre on no fermani ɓe dambugal ngal, ɓe alaa yewtidude. Ko ko o wowli ɗo, kanko Eli Kamano, o wowlaali ɗum, ko o wowli kon fop kanko ko fii affaire mbuuɗi, ko audit, ko ɗiɗo e ɗiɗo men heɓi information ji. Ko ɗum kanko o ardiri fii waɗugol coup d'état on. Deuxième chose ko reteno ton, innde Sékou Touré nden aray ɗo à trois reprises ka yewtereeji. Mais je vais vous épargner tout. Heɗitoɗon non Marcus hikkuɗo ɗo on, kañum ko honɗum wowli fii mum, heɓindiro yewtere maɓɓe kamɓe ɗiɗo e kanko Eli Kamano atinooɗo wowlude on, wonɗo e memminde coup d'état on. Nous ne sommes pas là pour mettre le feu à la poudre. Nous ne sommes pas là pour contre, on n'est pas là contre quelqu'un. Nous sommes là parce qu'on veut un changement. Malheureusement, la culture guinéenne a toujours été au-dessus de toutes les autres. Elle a toujours été le département le plus considéré à l'époque du feu président feu Ahmed Sékou Touré. Mais malheureusement, depuis le décès de ce président, aucun autre président n'a même essayé de remettre cette culture guinéenne là où elle était avant, c'est-à-dire au sommet. C'est pourquoi aujourd'hui nous voyons des artistes malheureux, nous voyons des artistes tristes, nous voyons des artistes pauvres à longueur de journée dans nos rues partout. Ce qui est très dommage, puisque la musique, en vérité, la musique paye. Voilà, la musique paye. Cependant, on nani kanko ko yewti ɗo kon ko souffrance kamɓe artiste ɓe ɓen. O insisti kadi o inni na arɓe ukkugol yiite ka nder poudre, c'est-à-dire na arɓe gere. Précisugol encore une fois parce que ɓe yii fokkitande makko nden kanko Bill de Sam. Way kan kanko Eli Kamano. Ɓe yii ka woni e yaade ɗon. Ɓe anndi récupération faalaama waɗde e nder on coup mo woni e waɗde. Mais ndaare non jooni debbo on, citoyen lambda, yaltoowo wowla on ko tawi kon ko ɗum duwanno wonde priorité maɓɓe on, kon ɗum kanko o yewtata. Ministère muna mutan bela Guinée. Munu kura mutan mu kan dandamma. Malima. Bravo. Mais laisse le ministère là, Moutambe la Guinée. Bravo. Vraiment, Mamadi Doumbouya, mon colonel. I xa mugu Mali. I xa mugu Mali, i man xa mugu Mali. I xa kunde ke di mugu ma. La Guinée ke mu nimisa to. Sora la Guinée na logement bangine. Bi suri na gande gema. Nga ga ko sare fi, nga banga sare fi. Non ma. Xa muga bale ran fanyira, bale ngure ran fanyira ma. Spectacle nana, festival nana. Ɗon nande oya ko woni e wowlude kon Marcus ka nder yewtere nder ton. Ko woni e wowlude kon par rapport e préoccupation ji maɓɓe ɗin. Ɗun ɗoo hino nannditi fewndo ka innanoo hannde kadi ko journée assise ji ɗin ka ɓe nodditunoo yimɓe ɓen ka palais. Argol ngol yewta. C'est-à-dire ko même cheminement ko, ko même contexte on, ko même sémantique, même stratégie on. Jooni non, citoyen ɓe ɓen, enen ka wonanoo areede ton, hannde ko jeunesse on, janngo ko femme on, janngo ko religieux on, ko presse on, ko juriste ɓe ɓen, ko magistrat ɓe ɓen, ko ɓee ɗoo, ko ɓen non ari ɗoo. On yi'i ɓen ɗon ɓay ɓe wowli, ɓe kella. On nanii no wonaa kellireede non. On nanii ɗoo non kanko ko wowli fii affaire ñawndagol. Kanko non Eli Kamano, o wowlaali fii o priorité ɗoo. Mi anndina non, na défendugol kanko Bill Desam. Ce n'est pas du tout pour le défendre. C'est de faire comprendre que la plus belle femme au monde ne peut donner que ce qu'elle a. Aujourd'hui, le département de la culture, du tourisme, c'est un département très pauvre. Malgré tous les efforts, aujourd'hui, vous êtes en train de parler de branding, vous voulez vendre le pays à l'international pour que la Guinée soit une destination privilégiée, une destination de préférence pour les touristes. Mais un département qui n'a même pas un budget conséquent. Et maintenant, lui, Eli Kamano, toujours comme à ses habitudes, toujours dans la loublardise, toujours dans les guerres d'ego et d'intérêt, qui a échoué en musique, qui a échoué en politique, qui veut aujourd'hui faire un forcing. C'est malhonnête de ta part, Eli. On t'a donné un budget pour justement s'occuper de ces malades, de ces grabataires, de ces artistes qui sont en situation de détresse. Qu'est-ce que tu as fait de cet argent-là ? Toi et un autre opportuniste encore, Oudi Premier, qui vous êtes toujours, vous êtes comme des vautours, vous êtes toujours en train de tourner autour de cette mangeoire, vous êtes toujours autour de la soupe, on va dire. Et aujourd'hui, tu es en train de fomenter un coup d'État contre le ministre, contre le sieur Bill Desam, en manipulant ces personnes-là et ces artistes-là pour tes intérêts personnels. Ça ne marchera pas. Nous sommes contre le CNRD, mais nous sommes contre justement cette loublardise, nous sommes contre cette tromperie, nous sommes contre ces manigances dans lesquelles tu es toujours. Tu es dans des combines, tu es toujours en train de profiter du malheur des autres pour te hisser. Combien de jeunes sont morts à Boké à travers tes appels et à Guéckédou à travers tes appels de faux activistes, de faux activistes, de faux leaders que tu es ?